Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu zoruri kessú message loi aiccí. Age Allar cúkuriya, ar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijjar video yián saiyóre foila cúrur mazé beca beci share gora foribó, zeén niki Bangladecor hókumotor háne háne foijjonto zai fán. Ar añára Rohingya koume ziíne niki, ziíne fitna bara, ítarar háne háne zai fán. Úñciyari video. Aijjar gán óiye de úñciyarir video. Kiyólla añára Rohingya koumor bútore hodin ziín niki soler target, iínor babute eriya. Yián añára fottí ekzonottú yiánor mazé mani ki goron? Yiánor hoikká óile hoikká goríyore, koumore buzai dibe. Aijja 14 tarík, 5 mac, 2024. Aijja añára duniyar sámne Bangladecor sorkarore e hotá yián zanai didde. Añárar azadi ar cántilla bóli ziín fuainde kurbani diyé, hé fuain hínore ARSU r jamate, mastor Ayubor jamate, zibá ARSU r jamator fuainde Bangladecor border ottún 27 tarík, 4 mac, 2024 or mazé añárar fuaindóre dóriyore aijja foijjonto zulum gora zari asé. Aijja foijjonto eri no de. Yián añára honó halotor mazé bordac no goijjóm. ARSU jamatore yián añára Bangladecor sorkarottún zanai didde. Rohingyar fuain, Rohingyar azadilla bóli Arkanot di feçai de. Mazottún ARSU r jamate añárar fuaindóre mariyóre aijja foijjonto bondo gorí zulum gorat asé. Yián añára honó halotor mazé bordac no goijjóm. ARSU r jamatoré. ARSU r jamatoré. Tuáñrare zanai didde. Alol elan. Ziyari maijjé ar maribó. Yián añára honó halotot bordac no goijjóm. Añára yián Bangladecor sorkarore zanai didde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 14 tarík, 5 mac, 2024. Duniyar Bangladecor sorkarore añára bisar didde. Añára ziín niki añára zamai ókkol dóri felaiyé. E Bormar mazé añárar maa boinor izzot basaibálla, jihad goríbálla zadde, lorai goríbálla zadde, héndilla añárar beçaindóre dóri felai de hínor Bangladecor sorkaror hañsé añára bisar didde. 27 tarík, 4 mac, 2024 or mazé ziín niki añárar zamai ókkol dóri felaiyé, hínore añára Bangladecor sorkarore bisar didde, añárar beçaindóre añárare firai dibálla bóli, añárare eri dibálla bóli, añára fura duniyar muúntu beggúnor hañsé bisar saidde. Añára beggúne bisar saidde. Añára aijja zamai di felaiyum, bái di felaiyum, baf di felaiyum, añárar fuain beggúne endilla endilla házaro fuain. Añára beggúnore di felaiyum, añára beggún dibálla toiyar así. Fuain di felaiyum, zamai di felaiyum, baf di felaiyum, bái di felaiyum, añára beggúnore diba de, añára zaibálla toiyar así. Tuáñra bisar só né? ARSU r mastor Ayub, Háfez Sodul Aminna, Mole Manujja, iínor gurufe neeliyóre, añárar zamai ókkolore Laldiya mazé bañdí eriyóre, añárare endilla gorí dahát de, iín añára muthóle bordac no goijjum, añára bisar sai. Añára Bangladec sorkaror hañsé bisar sai. Añárar baf báiyain ziín lorai goittó zar, hínore endilla bon gorí diyé, hínore añára muthóle maf no goijjum, añára bisar sai. Añára bisar sai, hínor. Añára Bangladecor procacon Tarar Rahmanore e bisar gán tuli diyé, añára bisar gán goríbálla bóli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Cúkuriya báiyain, onora fúni faijjó. Ki hoiyé de, yián to ekkán banner dóriyóre video mazé ki hoiyé de, onora fúni faijjó. Añárattú honó, iín fúnte honó gom lagedde no. Koumor bútore fitna yián añárattú gom lagedde no. Añí añárar Rohingya báiyaindóre añí hotágan hoiyúm. Yá Bangladecor muhajir kempottún hondilla húciyari diyé de. Hondilla húciyari diyé de, onora fottí ekzone fúinno, fottí ekzone zano. Kiyólla húciyari diya foijjé de, uzu óile gíun uçé de dala. ARSU re baf daki hoiyé, duniyar muúntu zaiyóre hoiyé, ikká gorí hoiyé, ikká gorí hoiyé. Ze nouwa fua dóri loi giyé, Laldiya mazé bañdí rakí rakí aró dahár gíndi di, yíanolla bóli hoiyé diya. Onorá Allar waste, please, Bangladecór focácon báiyain, Bangladecór pablik báiyain, Ruáingga koumoré hóraf bóli mone nogoríba. Ek lomborot onorár hañsé rikuwec. Ruáingga koum ziín niki Bangladecór muhájer kemot asé, iín hóraf bóli mone nogoríba. Kiyólla? Ezzone ezzone hoóde, gailor bodola gail, mairor bodola mair, hotár bodola hotá. Aziya Ruáingga koumottún muhájer kemor mazé roide fure zore bizer, 10 aitta 12 aitta ekkán góror mazé zindigi gorá foredde thaimor mazé, aziya Ruáingga koumottún am pablikottún onorá decór mazé zaiyóre fílor mazé lama foribó de yían dahá zar. Onorár maincóre, Bangladecór manúic iín, onorár maincóre onorá buzái azai faro, dóri faro, zikká gorí faro, ikká gorí. Ze manúic ín niki RSO ye, RSO tuáñrár maincé dóijje, manúic ínoré zoldittú zoldi ódode zar zar zagat tare tare barái dito ká hoó. Bangladecór focáconoré hoóidde. Noóile, zodi nodile, ar ki óibo de yían onorá bidiyo yíanottú buzí faribá. Kiyólla buzí faribá de? Onoráre honó báñgi zuri hoó noforer. Bangladecór muhájer kemor mazé roktor bunna solibó de. Ettór mazé Ruáingga koumoré hóraf bóli nohoitám hoóidde. Zodi RSO ye manúic ín nozon ín zodi kiliyar gorí zodi zaga mozin foóñsai nodile, Bangladecór muhájer kemor mazé roktor bunna solibó de, roktor sagor solibó de. Añára Ruáingga koum am pablike hoóidde. Ar bordac gorá nozaibó, sóijjo gorá nozaibó. Yián onorár hañsé kiliyar mesej Ruáingga koumor torfóttun. Acá gorídde Bangladecór am báiyain, focácon ókkol beggúne bidiyo yíanottún matár demakot suisor mazé onorá dhúkaiyóre rakíba. Zodi faródde zodi óile, yiánor sábadán goittó mone hoilé, tuáñrár manúic RSO re zoldittú zoldi manúic ín neelaiyóre aní dito hoó. Nozon manúic ínoré. Zeén niki ar zindigit índila ham nogoré de índila, onorá ekkuare buzái azai hoó. Zodi nofaródde zodi óile, Bangladecór muhájer kemor mazé bisar goríbolla, manúic dóribolla, ar onorá nodhúkiyo Allar waste, please. Onoráttu dhúa nodhúibo. Añárar bisar añára gorí fari. Onorá zodi onorár maincóre zodi bol nodódde zodi óile, añárar bisar añára goríyore, añára ódode annai loi fariyum. Hotá buzái faijjí né hoó zani? Onorár baikkát mazé yián hoói diyé de. RSO ttú manúic ín nozon ín. Añára zetodin niki nozonor mazé 9000, 9000or bodola zetodin loi no fari, etodin foijjonto endilla rul táibo ibá, kanun ibá táibo. Onorár manúic RSO re zoldittú zoldi manúic ín neelai dito hoó, hoó, hoó. Kiyá onorá nosóde Ruáingga koume hók fok. Onorá fathi tuliyóre lagai diyó, dóri dóri kidnap goríbolla, dóri dóri zulum goríbolla, dóri dóri kún goríbolla, mardar goríbolla, onorá fathi tuli di raikkó. Hotá buzí faijjó né? Onoráre yián eéngorí cúndor gorí hoówa zadde, foroborti zaiyóre Ruáingga koumoré, iín hóraf manúic, iín gom manúic, iín folana manúic, iín dosana manúic, yián onorár mukóttu no neele fán. Onorár midiyar mukóttu no neele fán. Onorár midiyaré yó hoóidde. Onorár midiyaré yó hoóidde, mone hoóde endilla fáça fáça bidiyó ókkol apdhet nogoríbolla. Gal baijjaiyóre, thiañ háiyóre, gúc háiyóre. Kiyá? Tuáñráre ene de gúckur dec, gúckur manúic, gúckur insán. Yiánolla. Onorá midiya ókkol zaiyóre Ruáingar babute óiya noóiya Ruáingar uore enzam tulí diyóre endilla honó hálotor mazé onorá bidiyo apdhet nogoríba. Gorí farór Allar waste leudilla hókkan hók zodi tulí farór de zodi óile tulí dóriba de. Ar noóile onorár midiyagiri añáráttu nolagibó, onorár hóbor tula añáráttu nolagibó, onorár bálai añáráttu nolagibó. Yiánolla onoráre yó mana gorí diya zar. Kiyá Ruáingga koumor yá dil hóraf ói giyói. Hár zamai, hár baf, hár fua, háre hondilla gorédde, onorá din bodin fúnor. Eçe zodi misá asá óito, gollot zodi óito, eéngorí barbar, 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 barbar firi firi mamala iín uçí nuaitó. Onorá iín elóu dó nogorór. Onorá iín elóu dó nogorór. Añára Ruáingga zanor tuáñr onoráttun fuçí masór zanor nanor dó nolager. Muhábbot nolager. Ekkán zan zargói de yián. Zan yián toiyar gorí añára onorá faijjum né? Zan ekkán eéngorí loi félaibo de. Onorár maincór áta. Bangladecór maincór áta, onorár maincór áta, ARSOr faáti hoiyóre, onorá eéngorí zan yián loi félaibo de. Onorá zan ekkán zurai di nofaríba noní? Zan ekkán toiyar gorí nofaríba noní? Mogor yá zan luwa, luwa luwa de. Zan diya di, yá cúru óibo de yá micin. Bangladecór muhájir kemor mazé roktor bunna solibó de. E thaimor mazé solibó de yá. E thaimor mazé onorá zaiyóre, DGFI zaiyóre, APBn fulic zaiyóre, RAB bani zaiyóre, onoráttu ar manúic dóribolla, cácon goríbolla, zan uore baade ókkol. Please. Onorá zodi yián gorí di nofaró de zodi óile, yián zodi onorá zodi sabadan gorí nofarór óile, onoráttu ar zan uore. Onoráttu zaiyóre Ruáingar bisar yián gorí diya noforer ar. Añárar bisar añára goijjum. Añárar bisar añára goijjum. Añárar bodola añára loiyum. Ar honíkkattún yiánor sombonde mazóttu zaiyóre sabadan goríbolla zorurot gorá noforibó. Hotá buzí faijjó né? Añára zeddúr buzí faijjí, iín onorár manúic noó bóli dhaittam, maincé hoitó. Iín Bangladecór mazé banaiyé dé, Bangladecór mazé zaga diyé dé, Bangladecór mazé hátiyar diyé dé, Bangladecór yuniform di raikké dé, maincé hoitó, añára biccác nogoittám. Añára ehón furafuri biccác goijjí, ekin goijjí. Yiánolla ar kessú hoó noforibó añáráre, ar kessú miçá diya noforibó. Sunsunniya miçá yó añára háiseyi, thokthokkiya hór yó, thok ziníc yó añára háiseyi. Hái sai baade onorár muúntu ehón añára kiliyar mesej loiyóre onorar muúntu házir óiyi. Onoráttu zodi añáráre zodi ódode, Bangladecór muhájir kemfor mazé óiya noóiya manúic dóriyoré loizaité mone hoilé, ar dóri loiza no foribó, ek kumottot fetrol dhelor dheró mukó aní, esprai mare bangori mari agagura, ek kumottot dórai do, manúic uggúa dóri lara no foribó. Beggún ziyó, ekkuwa zindigilla ziyó. Onoráre hon, onorár loi hon añára bol gorí no faijjum. Onorár loi añára bol gorí no faijjum. Onorá direct fetrol dhel diyóre añáráre ekkuwar kemfottú neilto no di, ek kuttu di zali diyóre céc gorí faribá. Baade onorár acá yó furon óibo, ar onorár thiañr far banai feli faribá. Moge dibo, Bormaye dibo, iín diyóre onoráre ekkuware sair fañs tala gorí feli faribá Bangladecóre. Hotá buzí faijjó né? Meçir nise añctho no tala goríyoré, endilla goríyoré garir rasta banai faribá. Kiyólla hoidde, onoráttu intention gorá no foribó, añárar bisar loi duñra no foribó, añárar hono kessú loi duñra no foribó, añárálla, añáráre ze Allaye toiyar goijjé, e Allaye añáráre sámola goríbo. Añáráre Allaye no sámolailé, ar añára etodin foijjonto thiki no fari. Tóile añárar bodola, añárar bisar añára gorí faijjum de tolla, onoráre e hotá gín hoó zar. Acá gorí de onoráre buzái faijjí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re sai diyan Allah beca beci cukuriya. Ar muúntu noiya noiya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakí.